Крезьгур инструментъёс но дышетӥсьёс дасесь, эктон ӝытэз кутскыны дыр вуиз, шуэ хореограф Андрей Прокопьев. Озьы «Эктон корка» студилэн кивалтӥсез куноослэсь мылкыдзэс лӧпкытэ. Котьку сямен ӝыт куспын юрттӥсьёсыныз ӵош со калык эктонъёсын тодматоз. Куаш поттыса эктом. Уйпалъёслэсь, лымшор палъёслэсь, сьӧрлось удмуртъёслэсь эктонъёссэс дышетыса, возьматыса, ваймы татчы удмуртъёс но мукет выжыысь калыкъёс люкаськыса. Таӵе ӝытъёсты «Эктон коркаос» ог 25 ар талэсь азьло радъяны кутскизы. Андрей Прокопьев венгеръёс пӧлын вӧлмем эктон ӝытъёслы синмаськыса, асьме доры но та сямез вайыны мылкыд кариз. Со вакытэ Ижкарын улӥсьёс понна таӵе пумиськылонъёс чылкак выль вал. Али нош эктыны яратӥсьёс понна одӥгез кема возьмам нунал. Куке потӥськод тазьы калык пӧлын, нош калыкен эктӥськод, со воксё мукет ини шӧдӥське сыӵе, ну, мылкыд но туж бурдъяське. И соин луыса выльзэ но тодӥськод. Пукса жадим ини, и туж возьмаськом ини вал та ӝытэз. Мон туж яратӥсько «Эктон коркаез», нош тани та ӝытъёсыз мылкыды ӝутске, шукыяське. Таӵе ӝытъёсы нимысьтыз вуыло кунгож сьӧрысь бускель шаеръёсысь эктӥсь куноос но. Таяз радэ ужрад соостэк ортчиз. Но вал мукетъёсыз, одӥгысьтыз федерал телеканалысь иворчиос. Соос та дыре финн-угор калыкъёслы сӥзем фильм дасяло. Вуылӥзы ни Вуж Моньяысь куиськисьёс доры, нош али эктонъёсын тодматско. В основе фильма история монаха Юлиана. В 1235 году отправился на поиски венгерской прародины, вот, из Венгрии сюда, вот, на земли финно-угров, и дошёл до Башкирии, как бы, вроде как нашёл эту прародину. Ну и вот мы решили повторить его частично путь, как бы, ну, не из Венгрии, но из Москвы, как бы пройти часть его пути от Казани до Башкирии. Вот, и Ижевск — это одна из остановок на пути. Ну и, собственно, в Ижевске мы вот погружаемся в этот огромный мир финно-угорской культуры. Ужзэс иворчиослэсь «Сӥзьыл» федерал телеканалысь учкыны луоз. Нош али съёмкаоссы гужем ӵоже мукет улосъёсын азинскозы на. «Эктон коркаослэн» но асьсэлэн малпанъёссы. Гужем ӵоже студия репертуарзэ муромытыны дасяське, пӧрмиз ке, экспедициосы потозы. Анастасия Пушкина, Юрий Егоров, «Иворъёс».